Khapani takhuk tei bukhuksong, chwng Tripura haste gwnangwi tini sai mano All Tripura strike khlaijakmani no twi. Sanani thangkhe Rajakhor Agulini simi romwi kwbangma kami amchai thaiono tini Roman script no hamjaknai student eba Roman script no hamjaknai student ni mapharok bahaino logi rwui phungni dam 6 eba 6 AM ni simi romwi tini tabuk sak jora 5:40 PM tamwi tongkha, phiyaba tini borokni uansukmung hor glang phano wngwi mano hwnwi chwng khnamani bisingtwi chwng khoroksa takhuk o jaga phai man phaikha, chwng o takhukni khuktwi khnai nailainai tini o Roman script ni chobao tai bwswk jora yak romwi tai bwswk jora khalogwi o chobao tini borok yapri barogwi tong eba o chobano tini phan khe mosomwi tong. Takhuk, puila ono nono lansuknai swngnani muchungma kha omono tini to All Tripura strike hinwi chwng saui mankha. Phiyaba tini Rajakhor Aguli ni simi rom khe kwbangma thai, kwbangma village, kwbangma kamini lukurokno tini o Roman script no hamjagwi lahar kasulai. Phiyaba ang bo tini norok bai baksano phungni dam 6 eba 6 PM ni simi oro sapaimani. Phiyaba tabuk tamwi tongkha 5. Aswk tamwi phano norok tini yakar laya. Phiyaba o demand norokni tini tabuk tamo bagwi da yakar ya. Kisa saui. Media friends no hambai. Belai hambai ma rwo. Tini chini Roman script, chini Kokborok language ni khe Roman script, abono twi tini chwng chini upcoming generation ni pandao, upcoming chini onek rokom college hindi, school life hindi school rao chwng Roman script no chini Kokborok no Roman script bai swinani bagwi chwng naio. Chwng tei kunu script bai chwng swina nangya. Kwbangma borok sao, kwbangma student rok belai bejal, belai jwngjal klaio exam ni twi. Omoni bagwi tini chwng TISF ni wngwi all over Tripura o tini jaga jaga o no tini TISF rok tongo, akhe chini bangma parents tongo, akhe nini social activist rok tongo, joto no chini bo demand no until and unless Tripura government ni thani kaisa official statement maya sak chwng tini orono thunai, orono tongnai, orono chanai, je mansak chwng omono nangkhe horglang pho ainai, nangkhe bosiglang pho ainai, nangkhe ek mas phung tunu je chwngno Tripura government assurance yasak ba statement yasak chwng tini chini o ban o protest no chwng yakarya. Acha, takhuk ka paithago nini sinimung? Ang Omorpur ni kaisa social activist comes Tripura Motha ni kaisa workers no. Koktwma kotor khnai mankha, chini yang borok gwnang, chini borok gwnang Ashiram sarni bwkhaktwi chwng koktwma kotor khna lainai tabuk, tamni hinkhe tini phungni All Tripura strike dakungmani bisingtwi phungni dam 6 eba 6 AM ni simi romwi lahar achuk laimani yagulo tabuk sanani thangkhe tabuk 7 PM no romwi mankha. Phiyaba aboni yagulo tini koktwma kotor ongkhorwi phaikha. Borok gwnang sir, ang saui manlaiano tini tamni bagwi norok o strike eba o road block eba o lahar kasumungno rosai rimani kok. Tini obo tini Roman script twi dirgo bosor chwng choba khlai phaimani. Ha, khaimani bisingtwi tini chwng je sara Tripura o TISF ni dakobung bai chini je Tipra Motha song bono support khlaima bai tini chini bubagra bo bini Facebook live twi bo saklai rikha, tei chini LOP sir bo chwngno saklai rikha. Tini joto su chwng aswk eto bosor jwngjal wngwi tongmani, chwng tini success wngkha, tini central bo gosijakha, tei rajyo bo mukhyamantri press meet khlai saklai rikha, abono already tini belai tongthok sal. Aboni bagwi chwng abono twino belai aswk kosto nanglai tongmani, tini no yoknani chwng sal mankha hinwi chwng kha kalaio. Ai karonino tini o tini bondno chwng rosai rikha. Borok gwnang tini to All Tripura strike no sai manna, atta district tongmani no kwrwng kwrwng thai bising kuna hindi road block eba lahar kasulai tongmani chwng sai mano. Bo social media teibo kasai phaimani chwng nukjago. Phiyaba aboni bisingtwi tabuk suk jora to chwng kami amchaio sanani thangkha siring srop kano o strike dakungmani paikha. Hingkhe paimani yagulo phano tini omo hai je lahar kasulai simi da, omo hai chini demand no ba chwng santai klainai eba bisingtwi sanani thangkhe tamo solution tong, abo kisa sai mankha. Abo tam sana de, tabo chwng nai de, chini je kunu jinis mana khe chwng khorang twi sana nango. Abo hai de ba. Tini tangma chini Tiprasa rok bo thansa kwrwi. Bibhinno people, political against bisingo habwi, political ni bisingtwi belai khe chwng thwngo. O political thwngmani bisingtwi no nini thwngjaknai bo tongo, thwngjakya bo tongo. Tini obo hai rok to chwng thwngna se nangya. Actually sana thangkhe tabuk chwng Greater Tipraland sanwi tongo. O Greater Tipraland sanma bo omo hai ta chwng thansa wngmaya. Ei karon no tabuk bubagra bo chabwi tongo. Tabuk obo bubagrani nahormung, bubagrani wngtwi no TSF ni choba bo tini mankha na bo na. Obo kaisa history, mane jibon, sara jibon tongsinai abo, bumung tongsinai. Hingkhe aboni bagwi no chwng je tini obo hai choba twisai phaimano, khorang twisanai. Chwng sana nang, sana khe chini bo bul tongo. Ei karonwi no chwngno kuno choba sarai riya wngwi tongo. Aboni bagwi ang asa khlaio, agami dino chini je kotorma sanwi tongo bo, abo successful wngnai hinwi ang asa. Borok gwnang o demand eba o tabuk rwjakmani Roman script no permanent solution no rwjak khai eba tabuk sak jora mankha hinwi de saklai rwjakmani kok. Permanent solution. Permanent solution rwjak kha. Tabuk chini, tabuk to chwnglaima to Roman bai ma swinai, Bangla bai ma swinai. Hingkhe jara chini Tiprasa to Roman no bisi best wngjago. Hingkhe Roman tei no tabuk swinani bagwi already sapai rikha. Abo kuno tei bejal kwrwi kha. Aboni swkang to sai tong deba, rinai, rinai, riya, riya. Ei karon se tini obo hai wngbe. Tabuk khe permanent solution rinani bagwi no borok already Rajya Sarkar, Kendra Sarkar abono already sapai rikha. Borok gwnang belai no hambai. Khamani takhuk tai bukhuk song, Roman script,